kera lituko lya Jumamosi. Karibu kwenye mpango, karibu tunyatu kusanga twensiamo amangana igoro ye lesson igonde na barispa minto ga igango chitoriko lya igoro ye lesson igara tena ki ogotemo konene amatemo bera nyare kane kwatwara amatemo agogochera elimase linde lakini eborese ni yaboni ge kale kukwana mangana manene nana ki amatemu ayu nyasaye na matene kya korosi ki bawa koraki weta kolebiya kono ngwari kania baliswa minto ga igali tkolyara tulamo na barabu kurwa segeti kendege SDA church tunya tukusanga twins amo lesson karibu sana Maurice nyawo katatebi Italiao mwanchwa inchi enkorugusede kyonchonga no Maurice bige ebwe kanisa ye kendege kyoge district South Kenya Conference boiga morieta ne pito guturi na kule kanisa ye kendege twins to waliganiri asinjwe lesson yango tusabe sai tata to wakirimbye munaso biyano bulindi bwawo wabera mu naintwe naendege satualenga ona endeka to chukuligiri lesson ye wiki mwiko athrae abo mosemi monene twasabira Kristo motoro ito amen amen mwanju murigere lito kuchikukwanira igoro yogote muko nene kuchugwachira abana bamwanya bantu amatemu narora gochia chambaka kwarengera linga chinga kichinde igore kore yaya Tiawe kora bantu mbaroro barase kubetereta amatemu arenga manne kubwayo ayo gwetera bonongo chibare gutuinigare chigwetera ase lesson tafadhali karibu invite abantu abange banyabago to watch kila lituko lya Jumamosi eto chigo chakana introduction ekole gotebanga otemwa amatemwa agocha karibu Maurice Oya gogo toeresa igoro ya utangulisi ngakirese ni agotera omwanchu lesson ye ito igo kwana igoro ya matemwa manene agucha owonjere gwito kurwita asirieta bakoroka crucibles aseke munwe Kenya muriro digo tumeka aganto kangie kanyungu kakotumeke cell chemistry laboratory pasa mbere ebintu ime byabekwo karakunkari koya ebintu byakaro byabekirwa somorero ebigokorekana chinchire ibere nkoyibere paka ebinde byanyitutoka nebinde byayipaka byabera eliete naende gutumeka rirenga amatemo agochiro omuntu amatemo asichinchira ao igitabu giite kenene kegotora asire echume yengima yegekorwa sigitabu ya Petro yiri tanganinye kamgokie ye 12 na 13 omusombo Nyasaye Petro yagukwananga abanchwa timukaga nganege ntokerekegeni mono kekobachera ekera amatemwa manene arabachiri omanye kurwozo tebigaiga punandi yarengege ntekegeni kurinde mogoke ngamwabariru ko babamo bari baraba abanyamwando gusa bagusanga asugo cyandika kwa Kristo Yesu igo musombo Nyasaye Petro yago to moyo nga ekero umuntu asoira asambatemu no mu Kristo tiagoke egekoro bariru ko boyomo oseseniri gusanga asamatemu ari amwe omutori Yesu Kristo aitirite abangana ya Petero agukwana kanyo motori Yesu kwanira mangana ya kurwezi gitabu kya Matayo isane kamgoge 12 ogoteba ngamba sesinirie bari baraso asamatemu manene asinginjo yiri tariaye oteba mogoke ekero mugwita asamatemu aya bona matemu aya gutujira sichinjira ao abana bari nyasanchete ise gutuka bakorire bibi omanene akobaitia asamatemu egera abaire nigucha asali nkirende Saitani yakobia na abana bo manene bari bamwite bir Kristo no motori obo bene bamuretera amatemu obaretera amatemu manene eridata gitukubayirkurwa so kwigena kurinde Kristo Yesu yagoseme yabana bari barwanira obabwa egendo kende kya gatatu nkiringa abantu bakorukwa bigeni bo manene Nyasaye nabaranja goteme bunatemete Abraham erindaro renga nora so kwegena wakinire no masemereti ayonsi igaroro asugutusigeta tukina so kwegena Yamano Maurice ase
muchaka nawo na maenenga aketoko genda ase igitabu kia Petro yeritanganisa tefungo byaye inye efungo 12 nabo yale gosoma nga abanchanitimo kumia asobo kongu bogo chabuno muriro akera bokongu bogo chabuno muriro nabo asomo Kristo niye ekolekana ko bege ntekegeni kigera kera bokongu bwa gochire unekera bokongu achita yubu abana baye bagokwa chitigere chigo kugocha ebintu bigakwaso ebinge asomo chiwaye mpaka akatigara bosa igawa makematemu buna yo kera gocha chinga kiwi cyo Kristo nigo mu Kristo akonyegeriwa mpaka oranga yasaita hiyo lakini Paulo Petro gagotore mina ki timo kumie kera matemu buna ya gocha ekera ni gagocha buno muliro lakini nakieko gara utangulishi yako ananga amatemu akonyititura omuntu igonga asigeta bikyo kera gosoma muguchimate yakwananga ekera togotemwa nkiye gutwegeria omonyene taiyo igo gutwegeria biya tuamanya kera ukwana kuchi komeneza to yakwananga komora achayo asenge njuye ya Kristo ni mosesinirie ekero mweka bo monene no yonya sai ni go karanstego yeino kolendo ondo oino tabo mwiti kuso mwebi usomo kolia mabe usoyo kwezirige uyo kwerosia asa mangana abantu linda baisigo chandwa kolendo nyo monto go chandwa ekegara mu Kristo taro bosoku kolenda tawinya sai asirieteri anyeto matemu to go tebi waiga na matemu ya Kristo umuntu tego chandwa genda ibe kwa bunwa maguru aiteria michano lakini ara marika go tetebe igago tetebe ngama temu yo mu Kristo ni gago cha singinju kero kendo chandwa singinju ringa ya sai ina ara matemwa to kwegeri waiga inga ayo to ko ya gokera ndego yo to ko gokera matemwa yo bube to ko gokera matemwa alia yo gotena bokongu yo ko rangirite ya sai una ba minta banga bege ni ba chande tu kero ba ko rangirite ya sai moyo lenga ba Petro na Yohana ba chande tu kero ba be tu sechera kero ba ko rangirite ya sai igo ya te banga ki tito kumiri mechano ikiagara na bembe meko era gafura kero kiriteira kwa nyeme mo ya ko ndo keke ate bembe mo ya ari kero kere me pasa ko ya para yaba igali yabe para ya so ekenye wa kumenya kiko si yaba iga ayo mwana rwalire moino rwalire kero kende naye kwa rwalire enki maya tanta nanga ki ngona naki na yo se merikole tuagala ko yo se mezeme ngao ngere nigo tuigeri naki ogo semina Yesu Kristo na ndere matemu ni gago cha saba Kristo bali ba muyene wana kuchimate ko kwana naki onye ntutura ba Kristo toko mchikuwa se kala matemu ago tochira bali batali meye kanisa batala mu manyasa omwali go bonga kyura igo monna to konye asi lesimiye eto tukiago cha sinya sai ninga kero kende kala matemu ago tochira dotenire bokomu tomanye ngati tonye gariwa asiri mechandeye tomanye ngantu na Kristo na inde to algotoro asinginjo ya matemwa nduri mwa nduri ensieteri yetu ngoitatore bien abanchwa amatemwa ya gocha ngocha ari kurwa sorio mu bisaitani eketabiye kumana kai komena ibiro cha kireke mungu kya gatana kabire yota enga nesiye kabari iguru egati ya Mikaeli pale amane kiumbe kia maraika baye bakurwana nenjokeri mbariri nerere ne kiumbe kiaye yama odotebinga bakarwane sigi oikenjokeri gaseri ukuruguru tanyora sakobera na ende yama godobekera nga nenjokeri mbariri yakuru saitani na endo mogenki Paulo manye godobekera iga esigi ya itonto ikurwana agwetera se amanyi nganeti nyama gotokurwana gwetera se me tokurwana ne meka yebirecha ne chinguru cyo musunto kigotoka sembe iguru ese kitab kelkia babeso isane mo ikomene bibere tabu musumbonya sai Paulo agutobekera pono Petro manye ko yebeka iga ase kitab ya
Petro yiritang'ani sana kemugokie gia gatana gatetu oteba iga ng'a motenene bokong'u naende morende egekogera omosoeri oino oria omobe Saitani ochire bunende ekoruma ne etagete korigia omonto emori emoite ase enchera ende ng'a Saitani nendo na abantu ekorigia na abasani ba Yesu Kristo negento etagete nokobaita naki ekoera Paulo atobekera ng'a nesigiete ya amanyi ng'a nechinyama tokorwana na emeika y'ebirecha iga amatemo aya ndagocha aya amatemo amanene mono agocha igakorwa ase Saitani mosombo Nyasaye okorwa Ayubu omonene igara ase omosangereri kama yakonya Saitani okonya goetanana amoboria Saitani kayokorwa ng'a ngotara nagenda sugusu nagenda mocha nagenda erianyi nagenda bosongo kwarorera omosombo na Ayubu ekera akoboria omosombo na Ayubu Saitani agoteba ng'a mbona ase eng'encho omogiterete agasaba ribaga atema Ayubu nabanchwa abantu bakorokwa abana ba Nyasaye Saitani nkoboria ribaga korwa osomane norwa amatemo amanene buna ari amochirete omosombo Nyasaye Ayubu Saitani oyo gosaba iatagete ekera gocha gogotema tegogotema ng'obwe iatagete akoiyeri buna amotemete omotoirio ti Yesu Kristo otagete amoiyeri kinta moiyereti egento kende Saitani origeria Abakorinto ya kabiri 11 kemugokia ya 14 goika 15 nere otaringa nkore onchorare naende ocha buna rira ikari omosunti emini rioborabu nonya nasa abantu bakorokwa barandi beringana na babandi Saitani akoba emeremo bacha buna abana bomanene bacha gotema abantu bokwigena korende bari bamwigendete ekero batigire oboma bwabo buna Ayubu atigete ase omonene Nyasaye amatemo akaba amaruru goika Ayubu agateba ng'a nimanyete ng'a omobori one emoyare nekera araoroke rimorore na amaisane naende ekero risanku eriana riaerire pi nimorore ndose omobiri oyone Ayubu 10 na kiande kemugokia 25 bigokwana Ayubu ekero arwana ase igeye omairi okorora ng'a ogotenena kwae burungi gokagera omonene agamotogonyera Saitani akamanya koiraneria Ayubu obogima bwaye akamosesemara kabere ase ebinto biri Saitani konyora amogurire iga abanchwa buna omone agotatebi goetera ase abasomba baye ng'a mogoke tiatogokera amatemo aria na abamaruru omonene oito ngotobwera ari goetera ase omotorio ti Yesu Kristo amen omonjo omorigereria imaete ng'a chingaki chinyinge ndiro goetera amatemo lakini imaeturetera amatemo buna aya abasomba ba Nyasaye buna Ayubu akorete ki buna aeterete abantu betire amatemo aya ara amakong'u tobasa gokwa omoyo abande nkonyora ore bakonya gotebana igotora gokwa omoyo bonto motige Nyasaye gositogenda ase oboganga gositogenda ase abasabi aya amatemo ayo nare ngoro naende ekero agocha gagotoa chinguru na ebuku buna egoteba gose eleseni egoteba ng'a gento kende gionsi gegoeta ase omorero igo gegosoka kere thabu igoremereria amatemo aya na ara ase chingaki chinke ebwo egoteba ng'a onde bonsi oraremereria mbaka omoerio nanyora obogoigwa kare na kare omorisi toire ase ndiye mono ngocha tole naende ase amatemo yebibe bono ase nare togotemwa naki twakwana ng'a ogotema nkorokwa abakristo naende amatemo nara agocha yebibe ase eng'encho twamochire ase obosio bwa Nyasaye bono igala egokwana ng'aki ase egitabu kia Abarumi ya emefungo 18 iye gosoma ng'aki naki endamwamu ya Nyasaye yaroki gokorwa igoro ase ogotamoiroka Nyasaye bwonsi nobobe bwa mwanya bantu abagotanga ekere nobobe bwabo iga igotokonyora ng'aki amatemo ngochari lakini abantu ekero twamochire ase obosio bwa Nyasaye tobate ng'a ebibe twagendera gokora ebibe tubibe moinero abantu bakora ebibe bakonya ebibu na mache iganda mwamu ya Nyasaye kuimuka ase eng'encho yeki kiagera mono che Sodom na Gomora kera bakora ebibe kiabete oba Sodom na Gomora na mwamu ya bere kabera ngaki anu the same amacha gaita abantu
ne na boy go no ji Daniel mesha kana bet ni go bako kwa sombuli lakini Nyasaye akabayira igo enda mama ya Nyasaye ngochire kere mwanya bantu bangire kuigwira kere kigori kia muchira so kwa Nyasaye iga so mu kuchimati ngokwanire nga bantu ngwika bari banga Nyasaye basi ka Nyasaye ikere okwana nga 21 asia barumi yeye ngana kinonya bamanyete Nyasaye tibamusigite buna Nyasaye gose ko mwakira ngambu ya mono kulende ibirengere byabo bikaba busa nemyo yabo yoboliri ekabe kumusunte bagateba ngamba rero bungaini kulende bakalirieka abantu bakwero ngatu munyite mono bachaya Nyasaye bachaya nonye nabalisi nonye nabarandi baro ngabasomete mono kwethani abantu bonse kulende bakalirieka kurieka kwa Mungu lingaki bantu batiga baje kujinya sone banyu ibintu bitari kunyugwa bakore ibintu bitari gukorwa marigaho kwana nga uchimato somenga bagasigana nonye nga nabaswati banyu baswati bana abagaka banyu abagaka bandi igoma ibibiya bigukorwa singinjo yo gutegwire Nyasaye bate bagamba sigite Nyasaye barekana ngamane kusasima bale Nyasaye ase bikoba iguru lakini ya marigaho kwana uchimato ngaki tibamuzika tibamuiruka bale Nyasaye igonga elise nyango da tebina ki amatemo ayo yebibe ekerachire aetaniri asobosibwa Nyasaye nigaho Nyasaye ko utwalinda mwamu asabantu ingabantu baito go bakorwara na atarwara umuntu nabagoitwa umwibika bwatirwa ko iba nkiaho kore teko bikuretairi igako bikuretairi kore duki oitwa igonga inda mwamu Nyasaye nabekobera umuntu kago chikomocha elinde kaetanira se bibiliya ko nyokurirwa katoko nyokurirwa se bibe ngaki tige bibe abandi bako nyokwana tige bibe twagendera se bibe byo marika okwana nga igoto gotigara hapo na ndi uchimate kokwana nga Nyasaye akabatiga singincho bagende no buliri obubwabo sine bibe byo Nyasaye katwangire ko moigwera nigago tutiga ase bibe bibiliya twagendera okole bibe twakagambu yatole lakini asingincho yayo twagendera gosira kali na kale Nyasaye tutiga ase bibe uchimate kokwana nga mpaka nonye nemirwa abantu bagosasimemete abantu basasimemete umuntu owacho umutoso wagosasima umuntu osasime ngombe egetungu Nyasaye atongete na ndo umuntu kore tuki ogesasima okotari okuganikwa Nyasaye yagara egwa gote abase amajika Nyasaye ngatokoraki tosasima mubweka osasima Nyasaye bweka igonga abantu bagasasima bachakire gusasima bitungu bya Nyasaye Nyasaye agatonga emete asinginjo yobuya bwa mwanya bantu lakini mwanya bantu batumire metene niko kokotetuke kusasima iko ntosasime bitungwa tosasime Nyasaye uri moyo uri ototongeta katubike kwa sobiko bwense elinde botambe tabeto kumusasima ibona yango kwana nga amatemo ayo ntobasa kokole bibe mweneno toene ndinga Nyasaye to kusasima kumbe setando kusasima Moristo irere seninda totebi bore ya Wednesday na kikare ko kwana amangana yaiga yoko yebibe ngondo chenga chinga kichitomenyete ngo chinga cha Sodoma na Gomora chinga kichia nuwe kiagere bintu bigende to gokora kana sensi yaiga igo bikongo boy machikoranga Yesu gara ira ne bwango iga bano balisia ekiagere bintu bigokora kana buna mangana wade banga abantu bari bakore bibaba abo musaja mukungu asu mukungu na byonsi bigondo chenga bigende to gokora kana chinga kichia bono iga ona abana baito babere barabakong machikoranga chinga kichi jibwe kaniri chibiba yesate batenga ekisasi ekitore ngegweta bifatara akoraki atari na niuruti bwaye abona ariko kaniso ameke fungi kintabo kyo chimate asengenjo rende nonye naye kwana so motwe abongo so mo chimate ngaki baka onchuri lyo banene bwa Nyasaye oyo otari no gusalika aso mu gwekano wekini kya mwanya bantu oyo uri no gusalika baka onchuri Nyasaye otari gusalika bakaleta Nyasaye akole nduki gusalika yamene gukwana nga na Nyasaye wechinyoni
no gwechingiti chiri na magurane no gwechingiti chikwagura amwe abantu bakora basiunya sago sarika asayo nyasa akabatiga asokogania okobe gwechinkora chiabo batunya no bonyaka oika bagasalelania ogosika ase emebere yabo barabwase barabwa ekiagera batigete kene kia Nyasaye bagachora oborimo bagasasima na gokorera ebitongwa libaga lyomotongi oyo abakwe kale na kale amina asenge ncheyo Nyasaye akabatiga batunya no kogani kwabo kubusoku oika bakungu babo bakaonjoreria okomanyana kumubere kwa burungi asogotari na okogotari kwa burungi nabasacha boigo bagatigana okomenyana n'abakungu na kwa burungi bagasambwa okolirani abasacha sabasacha bagakora kubusoku bakanyora abanyene ogwakanukwa kwa burungi kugusari kwabo sana mangana yu na rayu ara sekitawi ani asa amangana yu alenga okorekana ase Sodoma na Gomora omwanjo murigereria wanda dora selese niende nande anyako bwate iswali rino na bogotorikira tonya tokogenda twensiamu molisi toira selese ni ya Wednesday abantu asamatemo atwate baguja yechingenjo ao ntumwanya abantu tokurukwa abana ba Adam ogweta sebibi ekera aligiri tunda liria awekera kero saitani ya mungaine ta karigiri tunda liria renge asomogondo Eden kyo komanya manga amayana mabe na aruja manga na tata manena aseri tunda liria tikaba akarora liriri ya sendagira tikamauko ganio kobiku mubiri akarora liriri yeriko gokia maiso likamauko ganio kobiku maiso akarora ligo konyo monto anyare kobu mongaini buna Nyasaye neri akamanye gutwara mangana atatu Tiruberia Yohana lieri tangani ibere ikemukia ye 15 na 15 limo ego te angati mwanche nsene ibintu bireo na kibyonsi ebirasense ekemo ukoganio kubiku mubere igia kabere ukoganio kubiku maiso ikia gatatu no bwende no bwera rububu mbiri kurwa setata Nyasaye abana abonsi Nyasaye angeirie ekero tuogwita sebime ya Adam na alietire yogututuria na ndekero omuntu aturi gumubiroro na butigari turi wa Adam egento Nyasaye nitike onjuru ni birengereri by'omuntu atwari birengereri biya birengereri byo kumurigi Nyasaye byo kumugamba Nyasaye gambe ime yae gwetera somoika ngo ikerenga kiende to kweba bona mwanya bantu twagenda ne birengereri byito twadige bya Nyasaye nase dingana liyo manena mbaro bategete ko mokonya Nyasaye gokora ibintu subuzubenziri oyo mobo no muntu okuruku Yakobo asobuga mabwaye naborebe kangina manyitenga omwana omoke nere ogoje koiru omwando nonye no yokuruku Isaka na manyite lakini Isaka agataka gokora igintu kiri maminja narebe kagataka gusira Nyasaye goikerania asobuga mabwaito no na abatura ase nyumba yo manene ngote materi gusira Nyasaye se bintu biaye obuga mabwaito boko bokwege na no kwege na woka ekero Rebeka ba asirete omwana wa Yakobo agaseseni guna Isaka kagutoma kogenda bongina biara mumuru mwabatete kumuita na bibirengere bya maserete ngokorire bibi no monene igago tosera gwitira sumo ikoma chenwe kara tu akorire ebibi ebe no morandi ore ebe ningure omo ikoma chenwa go gosoera butambi tigere ringe getawe kurukwa bagaratia isano kemukiege 15 alimo na 15 kabiri asige tabe ke bagaratia amangana naro manene Nyasaye gukwana gwetera sumusomboye Paulo
isano 15 kemo na 12 soma lakini wonko batebia mogenderera so muika na timo gwekira ni ukogani wechingenjo chene chebibe na kiokogani wechingenjo chebibe ni gogo kwamerani no muika no kogani ko muika ni gogo kwamerani chingenjo chebibe na kiebiga ebiga bikorwana wekati mu konyara gukora ayo muri geti gukora bono musombo Nyasaye atubikire iga enchirere ngiya yo komenya ubugima buranyara ko mwata ati ba kesiko no banene rokura unu muikoma cheno Amen. ekero umuntu anachiriki na gukora maminja no burayi bu muikoma cheno akomworokereria yawisa ne gichingenjo chibibi umuikoma tebieri neribe gakieno muntu wamireria wanza gukora yara yaye ekera akorire bo omonene igakuri gichinjira cyukumwirania asari ese gitabu ya Jeremia kianda ikemgukia ye kia 5 na 2 aya na romane na goteba isoma Jeremia kianda ikemgukia kia 5 na 2 tegerera omwanchwa oigubuno omone na gukwana gwetera somo sombo ya Jeremia Fungo bya Jeremia kiande fungo bya 5 na 2 yago soma nga asayo aya na romane bwimiganda goteba nimba nyiti titole asoko bachena na kubatema na kubatema ngento kirende ndanyare gokorera abantu bana omwane nurire iranga ekera abana baye basoira asibibi ibe biribire ime yabo egenta gokora akoreta umuriro omonene otosamba otonyititura ko bobe bori ime yaitu na endo otosamba erindegera tunjurto nyare ko babana ba abamura na abaisike baye oburi ngangendo kinda akorera abantu bana loko bakonya abana ba Israeli ekero para sense ya Canaan bakibo manene Nyasaye bari baire mirimo yo kurinde kanisa ya yemba irenda biya aba Israeli bagasoa asugo sasi Nyasaye chinde Nyasaye karuchi warning tinyinga kama kurira amango etera saba bandi baye oyo mobo n'umusumbukuru ku Isaya oyo mobo n'umusumbukuru ku Jeremia abande mbarengo buna Habakuku abande mbarengo buna Ezekiel bakumye chinkoro cyabo Nyasaye kana chekina uko banyite turande bari barayibwiriye ugiriya nendu sibime yabo mbakonye banyare ko babana babo akabakurira boire bakomi chinkoro n'obugima bwito ngo kurira turi tugomi chinkoro ekaro wo meti chinkoro ngendo Nyasaye akorete agatuma abantu bensi kuru ku Babylon bagaja bakaruwane segi naende Nyasaye akabatebya yabako batemo yategerere abandi bakaba bakongu kuna baruti baringo yo masa baruti babeta bakongu n'umuruti kuru ku Joakim uyoruku ku Sedekia yo batetinga ko batebya yamoko moko temo yibwe emoramenya sensi yeino lakini mokore kirigento Nyasaye atayite gusibya abana ba Israeli bakeneke barasensi yabo ekero bakonga abandi bakairwa sensi ya Babylon abamo babo Daniel noyo mobo abamura bari kurukwa Meshaka Shadraka na Abednego nabo mabari bayiritwi naye Nyasaye gakubayiro naenda akabarinda agataka kubanyititura abamura bari bakayinyora barabuna bigiritiwe bakamumenyera omonene n'obugima bwabo bakabubugima buri bwengencho abantu abatubarigiririga igabande twateba oyo kuruku Yakobo ekeraho Nyasaye matenga ira na seino kurwari bo bongina byaro gose na indi bongina rume kago ikakanyuranga na koreti bibi ageko erekerago ikanjira otuma abantu bae bonsi otuma keretugo na ndo tebisa ominto karaje mama tebyo musombo Yakobo chire enibe irigare tebe yawo akairana kuchikurigia chinguru cya Nyasaye
no kwabiri kwebibi ekera korera asubusi bwa Nyasaye omane na akaro mwana oye ona kire kinde kiya Yesu agaika kuruguru agacha se omusumbo yoye Yakobo akamubwata okoboko bagansa kurwana esigi bakurwana obutuko bugima kabagarya ubwo jigokia kamatebe mbwato ke oboria naye ngu nkio gutaka kumanyiriria tena ateti ngo kubwato ko taransesenia akamanya kurora agatebe ono ayikonyi uru mwibi nkwebe tu mwando erietari yawe Yakobo ono tu kuruku Yakobo no ruku Israeli akamubwata ali ugeria erieteyo akamanya komokora ekerema kegutara ngora matukayo bugima bwaye bwense egekora bugima bwaye bwaonchiriri abanchwa asamatemo yago tukira ayande nari Nyasaye tokora twabibirema erindegere toinyu sokonya gutoinyuringa nebibe byagerete nkabinge nchiyende lakini omone nonchenire onyebire bibe byane naraberete Yakobo abande mbarobu na Daudi Nyasaye nerekereri Daudi akorete ebibe byoko okobana Patsheba mukabanda akakora ubutumani nere naenda akamuguchia gaita Uria amangana naramutunya nete Daudi agaikira sakorora bunaro mareu naenda umunye bibe Daudi akaliro manene igabanchwa amatemo abyo manene agotoa yogoto dinjitotura nabako bamati amatindi mono agusamba mono kurinde mirimo yaye no gutunjura to babana boburuti baraikasenkerie amen igo amate mwana bamarito ogwechanda ku motorio itonkoringa na atagete to babana baye amen kara gwikere mo maneno bugima bwao takwanga bukoiwe okwagira omwanjo murigereria nabo turikere message weterase nambe yurase screen yao ototebi naki ochangie lesson ni gosototebi naki kwedira matemo arangana sense yega asoroga ndorotore ngana tore break short iri omwanjo murigereria nane tuchikoira na turigereria naki amatemo ago cha wetera maturity Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ayene bundi yokoro systema gose nkwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko ni ebintu byestima ke wholesale na boiga senjira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna circuit breaker lamp holder consumer unit showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings floodlights wall brackets panel light downlighters street light na boigo ebingere byagesiere mbabwete boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chi conduit pipes circular boxes switch boxes cable ties na insulation tapes batalere asamagacho anyatero plaza aninivingia National Bank ground floor hospital road imeyumu chukisi akesimi ase namba enoti sano na ibere yemo isano maiseto isano ibire yemo kianda isano na isato gose enuti isano na ibire yemo isano kianda isato kianda isano na isato gose enuti isano na ibire yemo kianda noti isano na isato enuti Roka Electricals ebintu byonsi byokoro systema inseye keramekemo
kubwatikana nobonia boito bwege kigetambe asensemo y'ebintu byogutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingincho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize mochieta naine. Na bogu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosio to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanjo muriyereria nande chinga kichinde tukare kuira na sembe iga tuende short break kidogo. Tuko chikorigereria igoro ya matemwa yogokonya matemu ndiragogochera ekaragocheire akwa chinguru kuchimotuga iga kwa manyana kigo chiko ya handle ebintu karo bigo chiko chambiri go chiko babinya kubona liwetirande abagote abang experience no mwalimu omuya igo karibu tonyare gosanga lesson yiyu omorisi orina toire turu biamono ase ena meyu kwane go ya matemu yogokongia usago matemu yogokonga na linga amaine ke tuegire matemu yogocheneka na ndi ngugira turi matemu yogokonga matemu yogokonga na linga kiroro mu Kristo kero kindi konyorori abantu nabo abo mu Kristo mondo kurandi biya abantu bakumia bagotogia lakini risini yago tuigelinga amatemu ya bono eribaga ora enene omwebe nyasaye ochake gwetogia iga amatemu anarago chasore ikegera sigitabu cy'abakorinto ya kabere ikomene ibere ifungo bya bitana na bibere aiga ngo kwanere ngaki ifungo bya bitana na bibere yo kwananga elinde timbaisa gocha uyo Paulo kwa elinde timbaisa gocha koenena wetanie kerengo ekegera so bonge boko manurirwo ko nkayaburiwa limbete osilimbete tasumubere omutumu osaitani angake timbaisa gocha koenena wetanie kerengo antumbalinga bakurandia kero kendo umuntu bakurandia abantu bosingo saberara abantu bawena umuntu gakorana binche nje na baraji ya kwananga Paula kabetuliwa
igwa bete tundiriye amaisa ye garingi akuna kolera dio Paulo yobona rolinge Sauli ngakigeti Paulo ne Sauli kera baumerana na Nyasaye kale kumurangiri changu funga inchongo regas abandu bale bachandete gaiga okote bigunga genda kole gasi Nyasaye kwangapi bona Paulo baka Sauli ga baumerana tena Yesu ekero aitire mbaka Stefano tario ekara aitire mbaka Stefano bakabagana chianga kero babagana chianga Nyasaye bwo munyena akaumera Sauli akamuchenji kwa Paulo ama sasa ali naramusalitia maiso ngorengi ekara musalia maiso bona akateba nganduseri igere Nyasaye nabwato kubwa gukurusa ibintu binde situation gete nero kwenyora Nyasaye bwo munyena gotigete oberoro ekara omerana nera akamenya komoteina obuya bwana bakaltaki waisani iko Paulo na kiago tote mulisi yakoteba ngaki asinjeri uwa iguli mbete ta sinje kwenena no bora ubo mwenyo lenga Paulo akwanunga igasomete akagalike bitabu mpaka na abandi basiniko bisoma injire ndenga oko unkia bine digochia so asinjeyo Paulo akayandibia mpaka akaruko abandi bakamurana Paulo onga Yesu so akateba ngaki asinjeyo tinje kwenena akabetu saitani akauli yani Nyasaye akauli baga akatwara li amaisa kwenye kolera ndinga akabetwa chinga kichonsia kwenye watatia maiso onyo litinga ki igonde igase nginjunga ki ingake ya momo biro yone no chenchwe ntwe totongere mebemia togotarabia tobwatikirege lakini asinginjwe eyo abantu twaenena twatia como sasima Nyasaye twachaka kwerora nini tu abanyene turi buya lakini nyura ngomoro no bomutukamake amen ikinyi njene n'ikindi ki obugimo bw'omuntu imi nabo Paulo abatatebina ki naburo obwenginjo asinginjo yoisi kokwerora na indosira omuntu mubazira tumubeka sinza endo gende mulisi yango kinegera kuwase Paulo abantu abangi ngo kibale bakoti bo batebana na ki Paulo gatebete mwanya gukonyara komenya bunanda amenye nabo komenya lakini Paulo galinge Saulo inyora agetire ibintu byalinge ibe nakorete ibintu bingi ibe ekero Nyasaye mwanya namumira agachenji obugimo bwaye completely mwanya abantu naboigo ekero kogende sabali utaraikase randa poti go chubonjoka to komanya bugimo bona kibogo karaki na kibogo chibwabo ekero mondo ngo andale kera ikira segete omenya kolera Nyasaye mutenga ka Nyasaye ndolera mabera Nyasaye mororera mabera kigimo omochenja mondo ibondo kumubwikani na mondo ole borongiga bono nabenga ngaki kero Paulo agoteya abantu bali naki oyo oranje ko babunandi oyo igo ko babunale no obeire una Paulo boli bado igabana banyasaye amatemukera gocha naragocha eyunere ko betani point yomo ndabera nyare kana litemuri lya gocheire elyacheire inde bonjoreri obwati chimbara tiro cha Nyasaye murisi karibu nyara kotoire lese ibanga mulisi ataje kubeka nkobeka nali ngabo lingana kitegeria ngokwana ngaki okona cha noko chera okona cha noko chera okwana yali ngasi kitabu yoko yani se okona cha ama ochera igabono ngonya atrasi Yohana 15 ngokwana ngaki ngini njumu sabibu wekene na tata wone na muraisiri inuni ne duke ne chinsaki ewa yakwana nga onde bwenzi orororobe igakoronacha akoronacha lakini orororoya igakoro seria osoro chera ewa igomono tata gagotochera ekero kindi urorie kero muntu osomobe igako oyo okora mabe nari yothe ngaki gakoronacha ororusyo igoko cherwo kona koko Paulo akwana naki imbwateri igwali mbetete ase asomoberone elinde lakini no mukristo akore ali nana mo sebele Nyasaye tacha kuenena singe jomo abasa kusira ntu tubasuko kwerora kero kende oire talent werore ngaki nje yata webe Nyasaye nje no motindi abantu abangena bo bago chibate ngaki njo mwete no motindi ana azoko some ibuku monde yora akore we banga Nyasaye okoigorera kwamanya abantu nariko bikaiga Paulo na aburitio manene mara gatatu
omonene rigwe rimbetete okwarenge gwanchuri ndusirie no omonene akamatebia obuya bwane bwagoisanire akamukana ende tabase komobori Paulo manyagoteba ng'a bono nigo ngokiri iga ng'a ekeronde nobore obu noboiga narindo omokong'u ase obosio Nyasaye ase enchera ende ng'a Nyasaye oito gotokonya toba abana baye ntuchi gosira kare na kare iga agoturusirie ebinto birie akobeka egento ime yaito kegotokonya ntoba abainenu naberoria ase obogumu obo bono ritwarigereria kare ntwanywa ng'a amang'ana narata takoigere mwanyabanto okogania okobeka omobere obotomani nao bore oborogi nao bore endamwamu naere oboibi nao bore oboiti nao bore ebi ne bionsi nokogania okobeka omobere egetabu kia Abagalatia isano ekebungo kia 19 goika 20 na kemongo kwanera kere igoro ye chingencho chie omobere chingencho chie bibe na araya igo monene ataete gototanga tatoira egeko era abekari gwase obogima bwa Saulo oyore Paulo bimotange tabase koenena ngakiende nkonyora omonto omorandi lakini abwate oboruire bomochande tobumobwebwensi onya kurero omonene iye nenchera eyemo Nyasaye agogokonya obe omwana oye ngakiende kwanyora ng'a omonto Nyasaye emechande emwetanaine emenge goetania abanto bande bonsi nase eng'encho Nyasaye gwanchete atatageti osire mosomo Nyasaye okorokwa Daudi akoborigie ase egetabu gia Zaburi isana 53 kemungo kiaye kia gatatu tosomerengo Zaburi 73 fungu lake la 3 awo chikurigie kiorora ng'abanto bakorokwa abanyabiboro buka mechando ndiana kobora lakini oyo mwana wa Nyasaye ne mechando yoka ingieko ereko babo iginenchera Nyasaye gogwakirikiranya gekobiko ichasare tubase gusira igo ng'emecha iga matemwa yagotuchera puno omorero ogosamba iga gotokonya ntubase gosoasi ebibe somange kefungi Zaburi 52 nisete ifungo bitatu yego somanga ekiagera nigo nabete niribero asa abantu abaenenu ekero naroche ng'abo ababe nigo baseseniri okomumburi gotoka sobo mono kwanyara omokristo niwara obwomeche ekanisa kera rituko lakini emechando egosongererete ng'emechando egosongererete nobuye bwa Nyasaye borobo isaine bogobeka ng'omwana one iye nere enchera tarasire kwanya komorererera aya naro Daudi akwana noe nomosombo Nyasaye oyo okorokwa Ayubu nere nabaruche egento kenga buna eyio nere ekera akorigereria ase emechando eyio yamocherete emenge nere akorera ase obosi bwa Nyasaye ng'a inkibono nche ase obogima bwane nanyora ng'a amang'ana ara amakong'u amatuko onsi Ayubu 12 ekebungo kia 5 narimo nere egokwanera igoro ya emechando ya omokristo igenga rigwa rikonya gotobeteriera ntocha ase omonene somango nero naki egoteba 12 isana emo nero gegosoma ng'a chinka chia bauri nigo chigendete koba nomorembe nabo bagechete Nyasaye nigo barendire buya ne Nyasaye yabo nigera ase amaboko abo bono norigereria ase obosi bwense abanto babeire bagoeta ase amatemo amanene naende bagochandika na abakristo ase eng'encho ase abanto Yesu ere naki ayakwanete Matayo 5 kemukia 12 nere ngotosigete are ng'a ase amatemo yagotuchera egento nkero Nyasaye aroche kere ekiya ime yao gekogera oyatiga agochera tosomerenge ekebungo eki naki gegokwana 12 ene isano 12 imosesinirie enwe ekero bakobarama na kobachanda na kobatebera kere ring'ana ribe ase oborimo ase eng'encho yane 12 yakwana ng'a goka na gotinga ekiagera engeri yaino
nene neguru na kina boigo bachandita ababani abaringe obitang'ani konya motarabao abanchu igo ng'a orogendo rw'ogotũrĩka ase abana b'omonene na orogendo robwata amatemo amanene na emeremo ya amatemo amanene na ogotusukia ng'e gochia ase omotũũri oito ababani ba kare na abanto babeire bagokorera Nyasaye emeremo amatuko onsi onde tari omanyete obongo bwarenge obwororo lakini egento ekemo nkereire omonene ateba iga mbasesenirie ng'aige ekero okora amatemo agogochera ingigiacha amaseseni nogoseseni gogwacha ase ore gekoera aye na omwana o Nyasaye togenda korijoice togokere omonto rende matemo atana gocha asare ase tarochi gento kia korwa asara ararusia eka amaete ng'oyochire oyochire ase enchera ende naende momanye iga ng'oyo goturwania esegi nori omobe ne purpose yaye gose ogwechanda kwaye nogotaka atoiyeri ntoba abana boboruoti korende egento ekemo neke Yesu akwanete ase egetabu keri kia Matayo ene Yohana 14 15 kemugokenga kemugokiagiakania menya ime yane na inche menya ime yaino mutamenyeti omanya gokwana buno orosagire otamenyeti ase ritina ndokwa magento na inche ntaiyo kende nkimorakore igo omwana o Nyasaye gwetera ase enchera yokwegena kebekire ase okoboko kwa Nyasaye amatemo kagocha ng'a naye agosamba naende Yesu akora asamba tayaye negekora da Shadraka Meshaki na Abednego ekero babekeire ase ekebekero keri bakorutwa ase riera ry'omorero nense nkimega tanga tiatori muri bona buna bigochi otoboa ngikiabete waliokolewa Yesu agaika koruguru akaba ase gati yabo omorero ori gokonya gosambaga okonya gosamba ebintu maria abantu bari mbaikoya aba basomba bomonene mbaikoyi bakwi nayo omwanchwa amatemo aya igana bomonene agokorinda egento kende okobeka one ekeiga ekero omonene agwanja amatemo akoire pakokwe bono oyonde Stephen yagetwa amatemo igo omonene amanyete ng'a ogokwao igo gogochika bogoseseniwa koreta abanto abange ase ogotũrĩka orojonya Stevana atagwete konango yonde nachete gotũrĩka Sauli kare gotũrĩka igo ebinto binde na bibiri tware goteana ndire bigokorekana igo ase eng'encho ya obonene bwa Nyasaye ago onsi nase obonene bwa omonene Nyasaye igo rende nabo narekomendere ng'a eleseni ngokwana yarenga igoro yenchera tokonyititorwa buna abakristo njakwana ng'a ekibekero nkire kiabasayansi crucible lakini yari gokwana ng'a ki negento kenge enyungu oche nyungu ekero okonyebeka riko orete ching'ende obeke ime ching'ende nchianya gocomplain kera chikoyekwa enyungu nebe ebekere omorero omotingi okoyia lakini njana koyia lakini ngeko yingere kiki chingere chibekire nyungu ime nachikora ndiki chikoyia igona intwe muno monyene ekerabe gite chingende chaeriko ntubone tikonya goteba ng'a yaya morero mwabekire omonge matemo enjire ninga matemo abuchire wega totebe naki no monyene obiko morero kuringana no kwigena gwaito amatemo aina bagochikera okwana ng'a tago totemo gwetani gento kiki okwigena gwaito Nyasaye natumanyete buya igo ng'a ekero omorero ogogutwa igakwana ng'a ethagwire ime ekonyitituka yakora gento kiki yagwenera mpaka yaiteka nkirikire gento kere ici ekero torase amatemo ayo ekiagera omonto ekero akonyorirwe ase amatemo ayo igakogosekerera mpaka kwarora ng'a Nyasaye takoreti inyora ng'a abasani bayigwa ekero bagocha ase ayo ng'achi bakomotebia ekero kende kwaramire Nyasaye paka mugino yakakoreti kiki agamatera Nyasaye okoreti kiki okobaikiagera ng'a agochika gosemeria gokoreti nkoiyo igo ng'a ogosemeria gwitu nkoiyo ng'aki kera amatemo agocha tiga twebeka ase obosio bwa Nyasaye nonya ara amarito naki omoturi oito omoya akorete ki moyaye tomosemeria amatuko onsi echingaki chionsi igo egento kende tokorigereria ase elesire ya amatemwa ari ase echemistry laboratory
muntu tana koreta kindi kionsi abike se crucible ngegiko kotokoti nono mugusie kera arenge korosi ebyuma na maite ngari roberi nkuri samba goikaribe ekioma aria mabasoka gucha ayara mabarosi ekioma libirie lyatigara bono ekero nkorigereria se emiaka yoboke bwane tata abwate oborimo ase abantu bari baitu bakare bare koroseria ebyuma mbarosetie kibakuruka ng'iburi ne ase abantu bare kwebisa ababisa babo kobagocha babarwania bari basi bari mbakobabwana abebisete ime naindi nabo bare koroseria ebyuma nsa amagena eriro baririta igo chikobe ekioma ari onchokaria barigena bakuruka bibiria amabiria ikire lakini ari amagena ari arakobe ebyoma ekioma kiarosi giachigotieru kiaba ritimo binde byaba makombe binde mioro binde byabaki lakini rero baba ari kubika bari kuriye seriro bariria rirarosie rirachikobe ebyoma bono no maneno itota ikiro omonto akubika ase omoriro oyo egesongo bagatenga it does not use worthless materials it uses worthy materials taigotumia ebinto biri bitawenereti yagutumia ebigwenerete digereri ingese gitabu yogokora isano ekemugukie kemerongene na kemo aenga kieria karo Kristo achire iguru aborokyo banyorire omoika baganza korandia bakagwenie kerema wetezeretera Kristo Yesu abarayibe kanisa batamuite bete Yesu Kristo bakabea bakabwata baba Petro bakababeka echera erinde babagambi ngantu abakani ngirieteri murandi yekogera bakataka baba nache ebye baba nache bigoti omonto kurguga marieria gachoro akabatenga inote karati gango karaira bandabwisku batebinwa barai ese yeyisa koba ngane ya Nyasaye na murwana mukobwa mukunyara ekeraba kania bakarangiria boroko bakabareta ime bakabake biranya ande bakabatebi mugenda kurandia mukwana bono muchi kuri kwana irieteri tigaba no moigu na boroko bagukwana sikumgo kemerongene na kemo somangu isane kumgo kemerongene na kemo gitabu kirikyo gukora isano kumgo kemerongene na kemo nene kemo yego somanga na barabuo bakarua aseke gamberukeria bagogete ekiagera konya babarirunga baweneire korete rubusoku asengenjuye lieteri elieta togotumia bakaroranga baweneire korete rubusoku asengenjuye lieta lia Yesu abanchwa ayo mategereri omonto weneire korete rubusoku asirita lia Yesu nero gweta se amatemaya amanene agwoka bunumuriro pono ingenje ya eniriri Daniel 12 kamgo keki agatatu aya na aro manene orogeti Daniel yuri amatemwa manene agwuchira abasumba bo manene so mango ngakia bateba 12 kamgo keki agatatu ni giakane yego somanga abubara bangaini mbabe bakomeka mekabuna masasa iguru abubara bangaini abanta bangaini mbarabi bari bedeira mate bari bamwendenya naende kobegete kiara egetabu gikuruko abakorinto yiri tangani eyemeke mungukie kemeronge 3 ocha kerebere na bitatu yego tatebinga no mone no mokori Yesu Kristo koba obungaini bwaitu amen iga bantu bari me ya Yesu Kristo igo bakoba bangaini garantizo amen na barumbarabe amen nakekora Yesu abateba ngaino no barubwense ateba nche no mubasubwense na bari me yaye bakobo mubasubwense ngakiba okora babo mubasubwense bagwita samatemwa amatemwa yabako yabua ense yamanya gwichana
mama etenga dan ekero shara kamesha kana bedni go baru setugwe diriba yesa soete masiriere liriyomurira akabarinda bakababa buye singencho ye ekerenge yeke mabana chiteki nanga no manetura aho bonene igo yara reti enchiri Babyloni engima romuruti agateba nga gochakira bono Nyasaye bwekora asasimwe Nyasaye oshereka meshaka na Abednego igabanchwa ekebungi ekitiatoke somete gukore mu ya Daniel nage gukwana naindi au bara bangaini mbabe bakomeka meka bunama sasa iguru na abo nabo baonjuleta abangi bakanyoro burunge mbameka meke buna chingenenge ni weka kale na kale abanchwa amatemwa manene kera gutuchira netwa yaremereirie yakobe injire yemo yokoreta abana bangasuburu twa Nyasaye na asenkerie yurutura chigo ikaira abo mogoko manene kora abana bamino bali utamanyete ba urukira suru tubo yuru nagiye kwero manene awancho muriro yekero woka asubumba bumbu Kristo okuna pako yondo chogonga igenga na biminute ko bumbu Kristo iga tainde ba kora maya Nyasaye kera tubuira go tokorera guchumuina manene mono abana abange mbauruke asuburuti bwa kare na kare nagiye kora Yesu agatebanga mbasesenirie abagukwanirwa mabe batwirwa mate bakorerwa mangana makongu babe guchichera ko erengeri abonenene abanchwe karo Petro barusetugwe barwita sechera kuwonje ko kabokanene omusombo Nyasaye ukuruku Yohana akabwatwa ekerare singa ya Patmos oyorenge empara Orumi engakiria igari gusasi muna Nyasaye ekeraba Kristo bakana ngantu gusasi ntugo gusasima akarangeri Yohana nero ngumuraye gwe kanisa Yohana agatenda usubwa yakamukani ntugo gusasima akabuguri Yohana akamubika asibi bayamavuta akautomuriro amavuta awoka lakini Yohana talikuye amavuta akanya woka Yohana talikuye akaje kona jikina ngamurusia moire sege singa chikukwero oige korandagira te ko bokende nkeyo no inki chingiti chindindi no jamenye ekera ire tuonya saka mutumia akalike gitabu kyo komanuka amen ona banchwa inkeringa amatemwa ya gutuchira igara subye bwitu amen ngona korigere narenge ngata asigitabu kya Revelation 20:21 egoteba igase gita aseyo verse 4 egoteba elio ngarora abana ba Nyasaye bakorera amariga y'obwina Yesu manyanega ko batinya amariga kurasa busibwabo eyendiki gange challenge nganya kweboli naki onyengwana gwetereite mulinda senseye mariga kiora chikorera y'obwi no nyare korera mariga y'obwi toko nyare korera mariga y'obwi abana ba Nyasaye bali bagwetera lesson yega ri kutufundishanga karo gwetera matemwanga bunaya matemwa gocha mutu gega kara matindi lakini unabo kunyara koyabwa sengenjo tokorra gento kerekene nasore wetera chingurukya kya Nyasaye yokera litemulira bali gogotera chaka kogokera teba nga Nyasaye mbiya mono asaya igano mbanye dena kingo korangoreki ndororo omorisi no watekendo ngona ale batana ki akera turabo Nyasaye itu gato manyete ko bwabona tuwe manyete nabali gukora na chimbu cheito intu tokaite nga gotoko bisa lakini Nyasaye gato manyete ko bwabona tutemanyete bono nakieko gara goteba naki ekera matemo abajira zino ne kitabu kya Warumi 5 osome ke ochake kifunge kama uchigoro nabe ukwana ngaki ekera matemo akubajira tuwenda kogoka kegera matemo akoreto obomereria na kurwa so bomereria kwabo mubui igonga toko bomubui otara ita singete ki sama nanda matemo iguko yora mere oyare mere ndingana dira bulinge nchundi ngaki ekera matemo ya goja wikole mereri bono ngaki ora bo mubui onye to kole mereri no le kara bantu mabyo kibako myoko geti gwika barase bakorosa ikuba kioko muriro lakini asinge njama yatinge ngeri ne rosyo agoga akole mereria
oye kuba lakini otema pakokora into ki wekengo kigentari no bui obo yari gere to igo yende lingana lyo bolemereria nibiri ngenjo mono asebo Kristo ekera matemo agwoche otalemerereti toko nyolingeri Amen. ugo to ba bolemereria ekera yonsia gutujira ekera mwanya bantu bagoseka no nyene kero we ayobwe komo nyene ugwe kona inkingi saini Yeba. ekera ya konyo na bunandiga yagera abantu mo ba tinga ki atwachire kanisa tuasoira sagaya aria michanga teyo no buya bokorete Boro. matata bono mando se kaga na soira naria asasa Yesu ngaka. ochi gochonyo ranga ki Mateo, mulisi umabo no. nero kale como Como gambo tu be musukurio bago be kero kindi no no mogenkio obo mogenkia sare o mogecha ukumenya naende na banachi dikansi abantu bandi bagechwa otige kanisa ogenda otebatigaji ndikansi na biebi ogenda usira lakini inki kwale melibono onyo mino como chera muabe ta como gecha muabe asinginjo ayo na matemo twaberane tolemereranie asinginjo ngaki no se bari tuli no rogendo tuli tutalemereranetie na batoko kanyanga matemo ya bantaba hao ukagena ara chugochira kali kuruguro lakini amatemo naya oyo mugisangi muri komo nero rogo temo asuri Amen. tali muntu gocha Yesu gocha kuruguro ache ko temo lakini otre nere ulubago musinyine no ulubago lokana bakoreta ebitina nyamwati kanisa kawadi kanisa inji wase amereti bon Owara semera dioro bago. Neli swali digi ya sana. Ye wase mera dioro bago rogozo wotige kanisa. otige kanisa engombe kuli bituma otige umulisi kanisa ye kanisa ni umulisi Kanisa ne anyasa. ya sawa na ndi bune chandire tibi komo nyene asingi njwi kanisa yu na ndi tuwe tuwe chandire abamintu ni kanisa yu ya Yesu Kristo okwa to baba lemereria asama temwa ali turabwe wetani ayo tuise kweminje kero muntu ensigo tikara kabosa amani ga Yesu ababosa Njira kinda iranira ali aso wate banga balemereria igo bakoreto bobu. bui Obu iga matemo ikaragocha tio to balemereria. Nandi to bantu bogosaba. Nandi to bantu bokubogorerani. Ebu kwekare kubori na kine kiorate beno mwanjite nya sauta na korora ko mwange to yo mino yo moko buna neroro we. Ebinde biense mbanda ndo manyetenga na to kutubitige ga igekera tu banyito kabinyora. Igo akuna haja oge acho yo mino. Naki ngagete kunyo kusingatia ya watabana naki anjo yo mino kuna akolte. na byanjiti Nanda anjo mubiso. Yani bukunyo kusisitiza nganja. Abone ngo kiyaba ko oke lingane liyo kwabera ngo balili ko sana benga efasi eni lesson iri ya last time twakwanete tokanyorana naki oikabwabe nakiora tenu mwaje tenya sanyo turakora nyadorabe oikabwabere no kwabera uko kokoro ko asabanta abange ngo chere yabe changamoto Gonde de mori kase na mbeyue wetansa bwa sitiri motebe na kyo kokora bwa bere kyagera banda bange ko bwa chuki na chite ko na se tenga nyora bana te ba tenga yani ko ngange te ba ko mu ibuli onu ngibuli te kono mayo kumina ki mu ibuli ona kama ete go bol igondo kwenda tu abera no baka bananka tu abera ne na bantu balto balta kitomenyete na baro pone turanya kwenda orogendo rwisabari muri sino kwata kendo gotote yanare gukwa na iga ukumanu kaisa na ibere yokora gucyakere kibungo kiya kianda umusumbo Nyasaye pa yoano ukora kibumugando omonene bwa bantu kurukere gesaku kurukere amate emenwa n'abantu patire ina sobosio bwekero kya Nyasaye babwata mato yemekenda asama bokabo bagotebo weneire manu amen egeko nero bakorero ko bababwi amen lakini kemgo gi 15 ye 13 okuburi nkoro ngano yo mubwa bagaka bali akamburia aba babegete chianga chinda bumbara byaba naende ngaibarure kamatebia nkamoireneria nkamatebia aya no manyete nera gantebia aba na barure
aseme chande menene basibiri chianga chiabo no kuchikoroko bachindabu wetera samanyinga ye manwa yenga abanchwa obuguma bw'omotoiro to Yesu Kristo na bwesa buni gusibye bibe na ndekara to kumugaramira asubuguma bwitu bwense buna mugaramira tata Nyasaye yago tokoroko baba bwi amona ere pono umusumbo Nyasaye naruri getamanga nansa asiritu kuria ichuma agokwana iga omonene yakora emonene yagosoma chin ere amayito yagosoma chin koro chi abantu na inamanyete chimbo chiakero yo moito buya mono buna totema yitintu bikabanyene ere yakorora abande mbaro babwate chinguru na inde babwato kubo baranyara gukora awi kubarara ubiye barakora imirimo miya yo monene egenderere wetera asumurubiri yo bareta ase baraikere banyoro bokongugete ogere asubuguma bwabo bamugarmira omonene omonene amanye ko baba bwi bakora imirimo yayere menene erinde korora asobore ubwabo bore na indorora ngana kia kurusi chipu chiri chiabo chioboreu abakore bagwenera asobusi bwaye bwanchera omoluru bwimechande mengo chese bari erinda nyare ko bakina one to chiko sawa singincho kore lesson nawo mwanjo murigerio ko bago gotobwatia kera ritukoria Jumamosi maambia nande tolikera sena meye weta se screen otatevi na ki kwa understand the lesson ya murisi atoira sama sawa tosabe omanenta tanya sai nanda simambi yetu kwere ngombi ya mono nandi mbi ya mono aseri bagari gi yagwa toire tuarigire ringana liao dikworo kiuri mechande menene guchira abana bawo twakuburi kora njo so sinkoro cheito ime abatware kwegeria n'abategereri bonse bategereri ringaneri otwarigania suburutu bwawo aria tutayabika buno okogani kwa okuri oyabika yebwika egekwera mwanya bantu no mareu kurindu muika na maite bunako yabika wanja kwa okoreke na kugusaba gwitu gwitera asireteria Kristo Yesu maturia amen oike sabatendo mwanjo morigereria amarita nengoro kumore molike mto kera litukole Jumamosi maambia ndo beto kwaretera chi lesson na mangana mange to semingoro yevo tena dogo sisani watu ensiamo bia mono